Miatɔ efie na mi eʋeawo akpe be miwo mɔ gale nya se kpɔm mɔ Volta One TV-a dzi ale be mia agbenyawo sem tso efotsi agbemabie se gbɔ ale be ɖokomagblɔ na mi be akpe akpe dɔnɔ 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 na mi miawo manɔ miawo ana be TV-a manye TV o. Gbɔnyea Tɔgbui Lokodzoko yi ke nye hakpanya ŋlɔla henye egblɔla ele gbɔnye. Nenema ke eƒe manager alo ame yi ke edzi kpɔm ŋkɔe nye efo Jonathan Afɔtɔ woawoe le gbɔnye. Ke eyi Tɔgbui Lokodzoko le gbɔnyea ewu nane da ɖe agba dzi wobe exegbea ye xe dona eya ta Míekpɔ nu ya nam ɖa. Ʋevi le gbedzi, ese ʋegbea. Ʋevi le gbedzi, edoa ʋegbea. Nɔvi ʋevi le gbedzi. Ezã ʋegbea. Ʋevi mado ʋegbe le gbedzi ƒe kuxiwo loloa wu anyigbanya. Ʋevi nɔ gbedzi mase ʋegbe ƒe bubligbãdodo ɖe ta ne ʋemetsitsiawo sɔa gbɔ wu taɖa. Ke ʋevi yi doa ʋegbe, zãa ʋegbe, hedaa ɖe ʋegbe dzi le gbedzi ƒe yayrawo dzea abe anya ene. Akpa kae nèle na ʋegbea? Ne woyɔ wò be ʋevi, seselelãme kae nèsena? Ɖe wòkpea nu na wòa? Ne kokloxɔ ɖe wòkpea nu na kokloa, anye ne megea ɖe eme dadatɔe o. Ame ŋutɔe yɔa eƒe akplẽkɔe be akplẽkɔ hafi wòdzea dɔawo nu. Ʋevi, do ʋegbe, elabe avese medoa lãklewo gbe o, xegbee xe dona. Ʋegbea nenye dada na mi hee. Ne woyɔ wò be ʋevi, nàtso kli aʋuʋu akɔta keɖekeɖe be ye ʋevi akɔ akɔ dzi na ʋegbenyigba tobolibo ye se ʋegbe ŋlɔa ʋegbe hedoa ʋegbe le dutoƒo vɔvɔ̃manɔmitɔe ta ʋegbea yome koe yeanɔ la, ɖe menya le sesem na wò oa? Ne ɖetugbie wònyea, anye ne màɖe ŋkɔ nɛ be kpɔkpɔ matsi kɔ, ahiãwo kpɔ mi ta. Elabe yevuawo kple adzɔgedukɔ yiwo nye gbegbɔgblɔ bubu me tɔwoa va xea fe ɖe ta hesrɔ̃nɛ. Ke wò ʋevi akuakua ɖe na anyinɔ ge ɖe ʋegbenyigba dzi ade asi ata ma ɖo yame kpɔm kaka yevu aɖe atsɔ dzɔge gbe ɖeka va ƒo ʋɔnu kɔkɔkɔ be ya yewoyɔna be aguntekpa. E, míatɔ ʋeawo. Mina míanyɔ lo. Nukpɔ kple ŋkua, womedea amewo dzɔgbenu o hee. Ɖe menyae hã, medoa ŋgɔ o lo. Vidzɔ vitsro ƒe dzugbee wòanye hee. Ayoo, ʋevi le gbedzi. Ne ɖe nènya nui tae ave klotugbedze medze ahiãtɔ kloa, anye ne maɖe asi ʋegba ŋu ahayi gbegbɔgblɔ bubu me lé ge ɖe asi o. Ènya nui tae alegeli tua xɔ heɖea ŋkɔ na akpa aɖe be aƒegamea? Kpɔe ɖa, lãkle zɔa dzogbe, ɖua nu le dzogbe, srɔ̃a de le dzogbe, gake metua aƒe ɖe dzogbe o hee. Nyasetoa. Menya aba kae wònye o. Misrɔ̃ ʋegbe. Mido ʋegbe. Mizã ʋegbe. Akpe na mi. Aha, mie miesie aŋɔnɔ mi ne ŋɔnɔ. Eyi kɔ ɖe dzogbe dzi. Ekpɔe ʋegbe aɖee. Enu yi ke nèlɔ̃, nu yi ke wona wò, nu yi ke nèɖu tu na, nu yi ke wò ŋutɔ nè vevie ŋu dom be nede dua, alea wònɔnae nye ya. Eya ta wobe eʋevi ese ʋegbea, ʋegbea ɖewo kpea ŋu na woa? Wobe kokloxɔ ɖe mekpea ŋu na koklo o. E, koklo ɖe, e, nya mawo gblɔna nye sea gɔme o. Kokloxɔ ɖe, leke ke wòda afɔ dzi ɖe eme hã, ne enua ke, edzikpɔla mekplo mekplo xɔ me o, ye zã doa wò wòbe yeage ɖe kpɔ ma, ne kpɔ xɔ me mekplɔe o hã, godogodogodogodoa ɖo bɔbɔna hafi gena ɖe xɔ me. Dada wònye nɛ. Eya ta míatɔ eveawo wobe ame ŋutɔ ye yɔ ye eƒe akplekɔe be akplekɔ ye ko gblɔm tɔgbie le. Nu yi ke ne ne ede dzesi tɔxɛ be nu ya ŋu nyui wònyea, wo ŋutɔe gaɖɔ ge ɖo. Wònye nu xɔasi le ŋkuwò me. Eya ta mina míado ʋegbe ne mía viwo. Exegbea ye xedona. Nemae. Tɔgbui. Ago. Ekpɔ ɖokuiwo sɛ. Emekpɔe. Mama, mabia wo bena ɖe wò nunana ya ɖe nu ke nàdzi be yeakɔ kpɔe? Nu ke nèdzi be yeƒe asi naka kple ʋegbea? Yo. Enya nèbia lolo. Gakea, nya nenye be metsi va ku tɔgbui vɔ le akpasa me ko be ʋegbae ma le yevuwo ŋu le gbeawo dzi ɖaa. Ʋegbae ma zãm wole le edu bubuwo me ɖaa. Ɖeɖe gɔ̃ hã ɖe me nye ƒe asi ka enu ya dzi mee mele. Eta eto vovo ne nye ŋutɔ nye ƒe viɖe kpɔkpɔ le emea, nye didi koŋue nye be ʋegbea kple eya míeyɔna be culture, dekɔnuawoa, wone de du. Ne nye ƒe asi kea, ko ke mekpɔ nu ya dzi me mele. Nu mae enye nye taɖodzinu. Enye wò taɖodzinua. Nenemae. Eye nu ma nye wò taɖodzinua, magblɔe ɖe no. Vota wɔn ti zi ekplɔ le asi agodzia. Yewo taɖodzinua, ɖokusɔkpetɔ. Agbleze kple eƒe ŋutu ye ma. Ye ma. Akpe no. Míatɔ ʋawo. Tɔgbia kpɔ mi le afi ya godzia. Mawu ƒe ɖoɖo ye wònye ye wòle afi ya gba. Elabe dada wònye ne Volta One TV bena eʋeawo, sɔhɛawo, vidzĩawo, ame sia ame ne etsi mese ʋegbe o hã, enye taɖodzinu be ame sia ame nase ʋegbe. Tututu. Ʋegbea exɔ si ale gbegbe. Ta Volta One TV-a eƒe ɖoɖo nye nu ma te Volta One TV-a metɔtɔ mena ɖe yewoatsa ame yiwo ke de suku do go alo ame yiwo ke taflatse ge kpɔwo hã wɔna nuteƒe. Wɔna nuteƒe. Nuteƒe le wo si. Ta ne wònye be ne ge ɖe dɔwɔƒe afi ya godzia, wònye ame yiwo ke HND kple diploma nuka diploma kple tɔwo le wo si o. Gake wo dɔ wɔm wònya Wo dɔ wɔm wònya kpɔkpɔ. Blibo. Ekpe ɖe me yiwo ke le taflatsewo le kpɔdomia, ye mi va fɔ wo tsoe be nunana ye le wo sia, wone ge ɖe eme. Ta míatɔ ʋawo tɔgbia le afi le míekplɔe vɛ be wònye kpɔɖeŋu ne dua dza bena nunana yi ke le asiwò kɔa ɖina fia ale be eveviwo nakpɔ ɖeɖe le eme. Medzi.